Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Mati lèga 11 tøt 16 ciq kèní 19 ciq høq tāshàì nø dèò pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Ya mvrìrì svng ngàí kapà nvng shvbónglv́m í ma. Gvttø̀mø cv̀mrérì rung nø angmaq rvmnvngrì svng nøngmaqí namaq dvpvt bishun mvtnaì we lemèlv̀mnøng, namaq dvpvt rv̀ngshvng wàì nìgø lemèyùrnøng nìnø wa vkiqrì dø vsháme. Kadø íe wani Yohan nø v́m gø mvv́m, aq gø mvaqshaq di daqì nìnø werìí ang nø cángzv́ngshìe wae. Vsvng angcè pè ngà nø v́m aq nø dø̀ng dakngànøng nø rá angmaqí v́mpà bìmtì mvlá pè kuyà gúnò rì nvng mvrà vl vsvng rvmnvng pè èv̄le. Wedø ínìgø Gvray ang zitnøt rv́lnøt mv̀ng nø vdu we svng ang bv̀nlì dvta nòe wae. Gvray mòngkà tāshìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.